martang yang mahita. Dame ni di batana sumulun sen saduhu naroha imana mangaramoti ati-ati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saduhu na tabigi mahata ni di batari hita imana tersurat sian buku sada Petrus bidu sada ayat 11 ayat 27. Molo ama digorhamu ibana na somar nida rupa lako manguhumi nasa jolma marguru tu pabainan marhata hutum mahamu marparangi ditiki pai soraton muna ai diboto hamudo dada binahin ni sere manang perak akan aulo buruk ubain nama dua hamu sian adat muna na somar niulain naten yang muna sian akka ama muna alai bina ni mudar ni Kristus nargeido songon mudar ni biru-biru na soha-surahan somar lidang naum ditudu do ibana sian tagas soojak do beportibion alai di papatar do di ujung ni lak ngakatiki ala ni hamu marhiti-hiti ibana do di hapor se hamu di bata di paheheon ibana sian akanang mate jala mangalio hasangapon tu ibana asa tu di bata hapor siaon nang pakirimam muna paya samu marohamuna marpangoloy di hasitongan mangyai hakolongan na somar laut di dongan asa masih holongan situ tu hamu sian nasarohan ay nunga mangulahi tubuh hamu dada siya boni naolo base-basean sian na manotong do binahin ni hatana mangulu cara namian sian debata ido sahana songo topik mangulahi tubuh di bagasan hatani debata dia makadonga saha porsiaon adorang so tapa hiba-hiba do pitur pukon arong masada barita na mardonga puda ima pakkatayon ni sada panuhor dohot sada pertiga-tiga ima di sada huta di sada duat demi Roma sada panuhor madapoto sada ima partoko dido panuhorom ma tarok majurupani amatta manang inata si X sedia regani barang munon edanin na marupani dungi Roma penjual pertokoi ini murado on edah holan 100.000 do edah ninna dungi Roma panori loh harga mon edah ninna dungi Roma penjual ni enggak memang begini kok harganya sesuai dengan mutunya laida ninna marpani dungi Roma panori ale husukun nakeng disan dang sampai pola 100.000 murah do HP barang na sarupa do jala denggan do sudi la sarupa do sudi ninna marpani dungi Roma pertiga-tiga kalau begitu beli di sana aja laida ngapain gua harus beli di sini ninna bahan rupani songon na lem sensitif marupani pejoni dungi Roma mse panori jadi gimana leda nggak bisa kurang ini marupani ini udah harga pas lah eda sesuai dengan mutunya dungi dido panuhori mah saya punya uang eda hola 100.000 nama epek eda penong sarang ongkos semula tuh tala eda mor mawa eda ninna marupani dungi Roma pajodi iya ibu ya eda memang harganya nggak bisa dikorting lagi lah eda ninna marupani dungi didok iba nama si panuhori dang bubi moro ida
Dambe ninna pane, ndak bisa lagi. Udahlah ninna panurin atong lama jauh ninna. Apa nung laudo itu Roma pertiga-tiga penjualnya. Eda sinilah eda. Bisa kok kurang. Harganya kita kurangi aja. Inna marpan. Alai damolo be panuhore nunga mardadi nunga lawe. Areng dohonon ni baritai dia Mekah donga sahapor siang. Yesus membeli manusia tidak dengan harga yang tawar-menawar. Dan songo panuhur dot pertiga-tigai. Molo nunga didok kita naung ditubus ni di patah. Dang be di tawar-menawar moro mergana rak songo ni be. Dang mengemis be di patah. Dang be gabe so berkualitas bihita. Dang boy gabe moro argata. Dang gabe moro be ima. Argani panubusyoni. Lapatanna ikko se taruh dorupani. Hita nang tinuhor ni mudar ni Kristus. Manusia dibeli dengan harga yang tidak ditawar-tawar. Karena memang hidup manusia sangat berharga. Dan songon barang dagangan ni. Dan songon barang nasi taruh rupanya na bermerek. Akana harga na bermerek. Aka butik-butik na harga rupanya songon aka merek-merek na. Nasi taruh aka merek. Akana harga na ratusan juta. Dan songon ni hita. Lu bisa ni do. Aka brandik na harga rupanya daw. Alai di baga 10 tahun hidup ben na taruh rupanya misericordias domini. Guk asiniron jaku baru tanaon. Ala di mata ni di bata. Arga situ tulu hita. Nang hita makilala dan arga di bata aleng di bata. Kita itu sangat mahal dan sangat berharga hita. Alania polekon setaro upani pola do mate tersidang di tuho marhiti mudar ni Kristus sita. Bah, ikut tayo di bangiri do dah. Molo pola orang tahargahon panubusion ni Kristus nang satu hita. Bahiro di bahia sita mangula hitubu hita dan siap boni na base-baseon. Bah, harga ni situ tu mahita dibayar di batang. Luar biasa ita marupani. Alani kudohonot tado manusia manang jolma natino pane baru hita alani holong ni Kristus. Kuk asiniro hado hita. Alani dia makadonga sahapur siang tung maseta kas di dok si Petrus. Asa matung masih harga. Allah begitu mencintai kita sehingga dia rela menyerahkan anaknya untuk mati disalibkan. Dan bangkit dari kematian untuk menyelamatkan. Asa malu ita asa gabe parcampar ita. Hidup argana di hita dia makarungan. Kita itu berharga di mata Tuhan. Kebenaran firman Tuhan nama setakas di bagasan mulutna mangalihon diame songon topik di bagasan tikion nunga mangulahi tubuh kita di bagasan debata alani adong pige-pige nang doon itu pukotu hita na perjulu argado hita di mata ni debata. Kita ini sangat berharga. Tung harga situ tuh kita ditubus. Alani harga nido pola do dilihat anak na songon ima tada gabe bertukar dituhur itu benar setro na tinuhur ni mudar alai dangbe alani portibio
kita berharga di mata Tuhan, maka jangan lagi karena ragu. Dan jangan menjual dirimu lagi kepada iblis. Alam yang ngarga hitamang dotaminang di dewata. Unang be sem talebe ngulut tahun diri tahun tu si pulis tu hagiot ni portibion. Argado panovision itu kita. Pola do mudar ni Kristus. Asa gabi percampar kita. Ala ni mudarido berengot tama mudar perdamaian. Gabi mardame mahita do debata. Di padame mudar ni Kristusi mahita do debata. Tung ima argata di hamak kadungan. Ala ni argane pola ikon idotta do. Balgani holong ni rohani debata. Namangguhi ngulutai. Tebunai arganai tadi bain. Atong dia makadong asaha porsyon. Dihina argani holong ni debata tu hita. Naing mahita. Mamutihi sian holong nai sula honotta. Dia media makadongan. Kita sebagai orang Kristen tidak ada lagi alasan kita untuk menyatakan bahwa kasih Allah itu belum sempurna bagi kita. Nunga tajalo holong nai. Nunga buita butihon belganai holong nai itu kita. Dinang buita jalo tabutihon holong nai dan bese sukunota holong nirohan dewa tatu kita. Hita na manukun dirita nunga songo dia holong tatu dewa tatu. Napadua kon naindo kon nitrupukodo tu hita marite si Petrus dakolan mamudahon alay mengajak kita do imanake patuduhon identitas tahalak na arga na bangulu hita ima ikut patuduhon holong songon status ni hita naung kuk asini roha misericordias domini. Unang beholong na berpura-pura, unang beholong na maperbuat, unang holong na munapibe. Dang ibitikina, dang berpura-pura bihita alay, ikubuti honot tar holong jati dirita songon hala parholong. Kita akan menunjukkan diri kita sebagai jati diri orang yang telah ditebus. Parholong mahita di bagasan mulutah. Di bagasan huriata, di bagasan keluarga ta. Napar purima dia makadong asaha porsia. Naing dia jadi terpukul kita diame. Karena kamu telah dilahirkan kembali bukan dari benih yang panah. Dang siaboni na base-base. Kelahiran baru, imana tinopane baru, naing madot ita ta perbadiai maing ulutang. Sen habadiau ni dibatado ita bukan dari benih na base-basion, benih yang panah, bukan benih yang rusak, bukan benih yang mati, bukan benih yang busuk. Dan sani ita so tung tahilala ita siya boni na busuk kidaw, alay siya boni siya dibatado. Hasil tongan dari Tuhan. Mari kita akan melihat molo boni siya debatado kita ikut petuduhon ma boni pakkatayon do nguluta na siya debata benih dari Allah yang harus kita tunjukkan, yang tidak panah tetapi firman itu hidup dalam diri kita. Di bagasan nguluta ima boni ni debatama taridama kepeduliata taridama kesetiata bagi hutuk Kristus nang mangulu kita di bagasan ibana. Amin. Marta yang mahita. Moliate madiho ali Tuhan di bata. Ima nang mangulu hami. Nang tinopane baru di bagasako. Amin.